kev ntiaj teb no qhaib txhu quaj zuj zus cas tsis pom tib neeg qhov twg ne. Ub, lub tsev tim lub cas yus qab yus npua dhia lawm lug tsis muaj tus tib neeg ne, kuv saib puas muaj neeg os. Npawg, npawg. Yog kuv npawg. Tuaj. Yog koj. Tuaj, los tsev los zaum os. Ua li ntawd mas. Nyob no. Ob npawg, cas kab caub no na? Twb lawv tias muaj cov kab mob phem, cov kab mob qhov tau qhov plias puag txheej thaum ub, lawv tsis cav cav tias kis ntawm Suav tuaj no na, lawv kuj coj cov no thiab tsis muaj mob no na npawg. Cov no tiv thaiv kab mob thiab muaj cov uas noob taum noob plias thiab muaj ntau ntau yam nyob rau hauv, lawv tias coj thiaj tsis muaj mob thiab, thiab thaiv tau kab mob no na. Nyob tim tsev los tib neeg coob coob thiab ces kuv tuaj nyob ntawm no ib leeg kom txhob tes ntshau ntshau thiab kom txhob tes kis tau kab mob thiaj li tsis muaj mob no na. Los, kuv saib koj lub saib. Ub, ib ob peb, koj lub peb cig xwb os, kuv kuj muaj ib lub thiab mas. Kuv saib kuv lub. No, kuv lub muaj puab kawg, ib ob peb plaub cig. Los, ub, txhob thuam li koj npawg, kuv lub no txawm tias zoo li no los kim kawg ho npawg ho. Koj coj lub ko los ua dab tsi no na? Kuv thiaj tias kuv coj lub no coj los thaiv kab mob no, koj tsis nco qab los npawg? Ces kuv mus tsev os. Tsam nyob ntau tsam lais mob rau koj thiab kuv thiab ces kuv mus tsev na. Yog li ces tsis nyob mus ho tuaj npawg. Li ntawd, mam nyob koj mus. Nyob tas no yuav tau ncig tau roob hauv pes thiab ces nyob ntau tsev ces ho muaj mob thiab. Tau roob hauv pes no zoo nkauj kawg thiab. Ua cas koj ho tuaj khwb qhov ntawm ko? Tuaj los npawg. Los zaum no, rau koj tham. Ua cas koj yuav tuaj dlawb qhov thiab tus tshim ntshua no, koj dlawb qhov dab tsi na? Npawg, kuv tuaj txog tom koj tsev, koj hais tias muaj mob los kuv nug lawv cov laus lawv tias yog tiag no kuv dlawb qhov seb tsis muaj los tseg, muaj los ho tuaj txog na. Ua li lawv tias dlawb qhov coj los thaiv kab mob no los? Yog kawg mas. Ua li koj cov poj niam me nyuam ne? Lawv ces tam sim cov nyiaj fuab nyiaj siab. Yog mas. Npawg, koj dlawb lub qhov no koj dlawb tob mus li cas thiab koj yuav ua li cas no? Es saum ncauj no qhov no lam ua me me tiam sis mas dlawb mus txog huv mam li muab ua loj loj yam li lub tsev thiab, thiaj li nqa tau txhuv mus noj hauv thiab nqa tau pam dev pua mus hauv, thiaj li tau noj hauv tau chaw so chaw pw hauv. Cov mob no mob ya saum ub xwb, mob li qhov aiv, thaum twg mob dhau ces seb puas tau tawm los ua nom, seb lawv tuag tas ces thiaj tau tawm los ua nom hauv kav lub ntiaj teb. Los, ces ntshe yuav kawm ib yam koj npaj, ntshe kuv yuav mus dlawb ib lub qhov rau kuv thiab kuv nkaum thiab thiaj tsis tuag, lwm hnub koj tau nom los kuv tau ib tug leev rau koj thiab. Nyuaj siab dhau ces koj mus dlawb koj lub thiab kuv dlawb kuv lub seb muaj ib puas tsev noob tib neeg xwb os. Ua li mas yog muaj mob tuaj tiag tiag ces hais ncaj qha na, peb Hmoob ces tsis tshua ib tug li os, tiam sis lawv cov laus hais tias muaj mob tiag tiag no lam dlawb rau kom tau chaw nyob chaw so kom txhob muaj mob xwb os. Seb tau nom ua xwb. Li ces dlawb mas kuv yuav mus dlawb ib lub rau kuv thiab, dlawb lwm hnub seb tib neeg puas tshuav noob neeg os. Tsis li ces lwm hnub ces peb tsis tshuav noob neeg li os npawg. Ces maj ntawm nroog na, poj niam me nyuam li ntawd thiab. Li ces kuv li ces kuv tsis hais poj niam me nyuam li os, lam dlawb seb nyob seb zoo li cas xwb. Li ces koj nyob kuv mus npawg, rau siab dlawb seb lwm hnub seb puas tshuav noob neeg os. Koj mus koj dlawb koj lub seb ua li cas ces ho qhia kuv paub thiab. Npawg, mus koj tuaj. Nyob zoo ob tug npawg, es kuv xav nug me me tag puas tau ne yom? Koj lub npe ua cas thiab koj ua movie no puas nyuaj rau koj thiab? Nej ua tshoo vim lub ntsiab lus yog nej ua dab tsi thiab nej qhia txog li cas rau li cas tus npawg? Koj qhia saib koj movie no puas nyuaj thiab? Ntawm no ces kuv ua kuj tsis nyuaj thiab tiam sis cov phooj ywg txhua leej txhua tus txhob xav li cas thiab pab ua like rau peb thiab ne yom. Ntawm no ces tso tso fuab thiab peb sawv daws nyob rau toj siab, peb Hmoob toj siab ces nyob yeej zoo li no na. Npawg, koj puas muaj dab tsi hais rau kuv cov phooj ywg thiaj tau paub yom? Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, kuv lub npe hu Nyiaj Tub Lauj no kuv zoo siab tau paub nej txhua leej txhua tus na. Kuv